Jeśli twoje ogórki zaczną więdnąć, żółknąć i tracić kwiaty w sierpniu, nie obwiniaj od razu upałów. Możesz tracić dokładnie to, co wielu ogrodników wyrzuca każdego dnia. Temperatury latem powyżej 30 do 35 stopni Celsjusza mogą być dla ogórków prawdziwym szokiem. Liście zaczynają więdnąć, kwiaty opadają, roślina zwalnia, a owoce stają się coraz mniejsze. Ale nie poddawaj się jeszcze swoim roślinom. Przygotowaliśmy dla Ciebie prosty przepis, który może być doskonałym uzupełnieniem pielęgnacji ogórków w tym trudnym okresie i pomóc roślinom pozostać silnymi, zdrowymi, a plony utrzymać jak najdłużej. Ale zanim przejdziemy do przepisu, jedna ważna rzecz. Jeśli podlewasz ogórki tylko trochę, powierzchownie i codziennie, woda często nie dociera do korzeni wystarczająco głęboko. Z drugiej strony, jeśli nagle podlejesz je dużą ilością wody po całkowitym wyschnięciu, to też nie jest dobrze. Najlepiej podlewać obficie, ale rzadziej, bezpośrednio wokół korzeni, wcześnie rano lub wczesnym wieczorem. A teraz przygotujmy nasz dzisiejszy nawóz. W tym przypadku wlaliśmy 2 dl ciepłej wody. Woda powinna być ciepła, ale nie wrząca. Następnie dodajemy 1 łyżkę sołdii oczyszczonej. Dokładnie mieszamy, aby soda rozpuściła się jak najlepiej. A teraz czas na składnik, który wielu z Was prawdopodobnie wyrzuca każdego dnia. Dodajemy 1 łyżkę fusów z kawy. Dokładnie mieszamy i odstawiamy na około 15 do 20 minut. Ale pamiętaj o jednej ważnej rzeczy, nie wylewaj tej nierozcieńczonej mieszanki od razu na rośliny. Wodorowęglan sodu w wyższych stężeniach może uszkodzić roślinę i zmienić właściwości gleby, dlatego konieczne jest jej odpowiednie rozcieńczenie. Po odstaniu mieszanki przecedź ją, aby zapobiec gromadzeniu się większych kawałków osadu wokół korzeni. Następnie rozcieńcz tę ilość w 5 litrach stojącej wody. Dokładnie wymieszaj i podlej mieszanką ziemię wokół ogórków. Nie podlewaj liści i kwiatów tą mieszanką. Naszym celem jest spryskanie gleby wokół korzeni. I pamiętaj, nie podlewaj codziennie tą mieszanką. Stosuj ją od czasu do czasu i obserwuj reakcję roślin. Najważniejsze, aby roślina miała wystarczającą ilość wody, dobry drenaż i aby korzenie nie znajdowały się stale w mokrej ziemi. A teraz jestem ciekaw czegoś. Napiszcie mi w komentarzach, z którego miasta lub wsi oglądacie ten film i jak Wam idą ogórki w tym sierpniu. Czy nadal zbieracie codziennie? Czy już zaczęły się zmniejszać plony? Może Twój komentarz pomoże innemu ogrodnikowi, który zmaga się z tym samym problemem. I jeszcze jedna wskazówka, o której nie powinniście zapomnieć. Jeśli zauważysz całkowicie żółte, uschnięte lub uszkodzone liście, usuń je. Regularnie zbieraj ogórki, gdy tylko osiągną odpowiedni rozmiar. Nie pozwól, aby ogromne, przejrzałe owoce pozostawały na roślinie przez kilka dni, ponieważ może to spowolnić formowanie się nowych owoców. W czasie upałów staraj się chronić rośliny przed najsilniejszym popołudniowym słońcem, zapewniając im lekki cień, ale pozostaw wystarczająco dużo miejsca na cyrkulację powietrza. I nie zapominaj, ogórki mają płytkie korzenie i dlatego bardzo szybko odczuwają suszę. Nasz dzisiejszy przepis jest prosty. 2 dl ciepłej wody, 1 łyżka sołdii oczyszczonej i 1 łyżka fusów z kawy. Odstaw na chwilę, w razie potrzeby przecedź i pamiętaj o rozcieńczeniu w 5 litrach stojącej wody przed podlaniem. To nie jest magiczna mikstura, która przywróci do życia całkowicie martwą roślinę z dnia na dzień. Jeśli korzenie są zgniłe, roślina jest poważnie chora lub całkowicie uschnięta, musimy najpierw rozwiązać prawdziwą przyczynę problemu. Ale jeśli Twoje ogórki są wyczerpane przez wysokie temperatury, odpowiednia pielęgnacja, regularne podlewanie, usuwanie uszkodzonych liści i dobre odżywianie pomogą roślinie nadal rosnąć i wydłużyć zbiory tak długo, jak to możliwe. Dlatego nie zbieraj ogórków zbyt wcześnie. Mogą jeszcze mieć siłę na nowe zbiory. A teraz napisz mi w komentarzach, ile kilogramów ogórków zebrałeś już w tym roku? Jeśli Twoje ogórki zaczną więdnąć, żółknąć i tracić kwiaty w sierpniu, nie obwiniaj od razu upału. Możesz tracić dokładnie to, co wielu ogrodników wyrzuca każdego dnia. Temperatury latem powyżej 30 do 35 stopni Celsjusza mogą być dla ogórków prawdziwym szokiem. Liście więdną, kwiaty opadają, a roślina wygląda na coraz słabszą. Ale nie poddawaj się jeszcze. Mamy dla Ciebie prosty przepis, który może być uzupełnieniem pielęgnacji wyczerpanych ogórków i pomóc w utrzymaniu zbiorów jak najdłużej. Potrzebujemy 200 ml mleka, 200 ml naparu z rumianku i 10 litrów stojącej wody.
Najpierw przygotuj napar z rumianku i odstaw do całkowitego ostygnięcia. Następnie dodaj mleko i wlej wszystko razem do 10 litrów wody. Dobrze wymieszaj i podlej glebę wokół ogórków, a nie liście i kwiaty. Najlepiej podlewać wcześnie rano lub wieczorem. W najgorętszej porze dnia woda szybko paruje, a zamoczenie liści w gorącym słońcu może je uszkodzić. Nie podlewaj zbyt obficie. Ogórki lubią wilgoć, ale ich korzenie nie powinny stale znajdować się w rozmokłej glebie. Jeśli liście są całkowicie żółte lub uschnięte, usuń je, ale zostaw zdrowe. Regularnie zbieraj ogórki, aby roślina nadal owocowała. Napisz do mnie, czy twoje ogórki są nadal zielone i pełne kwiatów, czy już zaczęły żółknąć? Wystarczy 200 ml mleka, 200 ml schłodzonej herbaty rumiankowej i 10 litrów wody. To nie jest magiczna mikstura, która ożywi całkowicie martwą roślinę przez noc, ale przy odpowiednim podlewaniu i dobrej pielęgnacji wyczerpane ogórki mogą nadal rosnąć i owocować. Nie wyrywaj ich więc zbyt wcześnie. Mogą cię zaskoczyć kolejnymi dużymi zbiorami w sierpniu. Jeśli twoje pomidory zaczną więdnąć, żółknąć i tracić kwiaty w sierpniu, nie obwiniaj od razu upałów. Mogą marnować dokładnie to, co wielu ogrodników wyrzuca każdego dnia. Temperatury latem powyżej 30 do 35 stopni Celsjusza mogą być prawdziwym szokiem dla pomidorów. Liście zaczynają więdnąć, kwiaty opadają, a roślina zdaje się tracić siły z dnia na dzień. Ale nie rezygnuj jeszcze z pomidorów. Przygotowaliśmy dla ciebie prosty przepis z kurkumą, który może być doskonałym uzupełnieniem pielęgnacji roślin w sierpniu i pomóc im łatwiej przetrwać wysokie temperatury. Zanim zdradzimy przepis, pamiętaj o jednej ważnej wskazówce. Podczas upałów pomidorów nie należy podlewać stopniowo, kilka razy dziennie. Znacznie lepiej jest dobrze namoczyć ziemię wokół korzeni, najlepiej wcześnie rano lub wieczorem. A teraz zobacz, co zrobimy. Dodaj 1 łyżeczkę kurkumy do miski, a następnie zalej odrobiną ciepłej wody i dobrze wymieszaj. Po połączeniu kurkumy z pomidorami nie używamy tej mieszanki w postaci nierozcieńczonej. Dodajemy ją do 10 litrów wody, dobrze mieszamy i podlewamy ziemię wokół pomidorów. Nie należy lać dużych ilości bezpośrednio na łodygę i nie przesadzać z tym zabiegiem. Najważniejsze, aby roślina miała odpowiednią wilgotność, ale także dobry drenaż. A teraz ciekawi mnie coś innego, jak się mają wasze pomidory w tym sierpniu? Nadal zbieracie pełne kosze, czy upały już dały się we znaki? Dajcie znać w komentarzach, z którego miasta oglądacie ten film. I jeszcze jedna rada, usuwajcie całkowicie żółte i zaschnięte liście, ale nie obrywajcie niepotrzebnie zdrowych liści. Roślina potrzebuje ich do produkcji energii. Regularnie zbierajcie dojrzałe owoce i nie pozostawiajcie rośliny bez wody, gdy temperatura jest najwyższa. Dlatego 1 łyżkę stołową kurkumy na 10 litrów wody dobrze wymieszajcie i podlewajcie ziemię wokół rośliny. To nie jest magiczny eliksir, który przywróci do życia całkowicie martwą roślinę z dnia na dzień, ale przy odpowiednim podlewaniu. Ochronie przed upałem i dobrej pielęgnacji zwiędły pomidor może nadal rosnąć i owocować. Nie wyrywajcie więc roślin zbyt wcześnie. Może mają jeszcze siłę na nowe zbiory. A teraz napiszcie mi w komentarzach, ile pomidorów zebraliście w tym roku i wyślijcie ten filmik znajomym w mediach społecznościowych. Dziękuję,